Aquí en el campo tenemos la popular hoja de manzanillo, como pueden ver. A algunas personas les cae súper mal eso. Hay personas que no se pueden ni arrimar porque o los manda para el hospital, o bueno, pueden pasar muchas cosas, si me hago entender. Hay personas que son muy alérgicas a esa planta. Y eso aquí en el Valle del Cauca. Pues la verdad, yo en la costa no había visto esa planta, o no sé, hay partes donde uno no la ve. Dígame si en su país hay esa planta y qué efecto hace.